Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra ramadana sayyidash syuhur wa farada siyamahu wa dha'afa lis-sha'imil ujur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala fahuwa ahaqqum mahmudin wa ajallum mashkur. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan yashrahu Allahu lana bihas sudur. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, syahadatan attakhiruha liyaumin nusyur. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina sayyidina wa maulana Muhammad, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala mamarid duhur wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd. Al-mukarramun, kepada seluruh para alim ulama, para kiai, para asatiz, sesepuh bini sepuh, jajaran pengurus takmir Masjid Besar Nurul Muttaqin yang senantiasa saya muliakan, kaum muslimin wal muslimat tenggi tepalih ingkang mungkin mendengarkan pengeras suara pada pagi hari ini ingkang sami-sami kita hormati. Hadirin wal hadirat jamaah salat subuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderenge dalem lanjutaken kula badhe tanglet dhateng panjenengan sedaya niki sampun ngantuk napa dereng? Bapak-bapak niki sampun ngantuk napa dereng? Ibu-ibu niki sampun ngantuk napa dereng, Bu? Diterangaken lek wonten majelis ilmi sing ngaos niki kok ngantuk, niki tandai majelise diberkahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Semakin kathah sing ngantuk, semakin gede barokahe. Kok seumpami panjenengan niki ngantuk kabeh, kula tak wangsul mawon. Lha niku ternyata wonten hadisipun. Di dalam kitab Targhib wa Tarhib, Al-Ikhtisar fi Sahihil Bukhari, diriwayataken saking Ibnu Asakir wa kadza fi Jami'is Shaghir. Niki hadise wong ngaji ngantukan. Kanjeng Nabi Muhammad niki dawuh, talibul ilmi tabassutu lahul malaikatu ajnihataha ridhan bima yatlubu. Niki hadis niki lihat teng kitab kuning mojok ngoten. Panjenengan goleki mboten kirane ketemu nih. Talibul ilmi, tiyang sing pados ilmu, baik niku teng pesantren teng majelis ilmi. Tabassutu lahul malaikatu, malaikat niki badhe beber ajnihata terhadap sayap-sayapnya. Dibeberi suwiwine malaikat, Pak. Dikemuli suwiwine malaikat. Napa sebabe? Ridhon krono seneng, krono cinta, krono ridho bima yatlubu terhadap nopo ingkang dipun cari. Sakniki kula tangleti dikemuli suwiwine malaikat ngantuk napa boten? Anget napa boten? Anget, Pak. Panjenengan ngantuk, monggo toreh panjenengan tilem mawon. Nah, pun. Para hadirin, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan niki momentum kangge kula panjenengan sedaya untuk menjaga diri saking bendu atau murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Di dalam setiap sholat witir
ingkang kita lampahi setiap dalu di dalam bulan Ramadan. Mungkin insya Allah mulai mangke kula panjenengan insya Allah akan melaksanakan sholat witir pada malam, tengah malam di dalam bulan Ramadan. Kula panjenengan setiap ba'da sholat witir niki ndonga sareng-sareng dateng ngersanipun Gusti Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nari. Niki maknanipun asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Astaghfirullah. Aku memohon ampunan maghfirah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nas'aluka, kami memohon datang panjenengan, ridhoka, terhadap ridho panjenengan, wal jannata, dan kami memohon surga panjenengan, wa na'udzubika min sakhatika wan nari, wa na'udzubika, dan kami memohon perlindungan datang panjenengan ya Allah, min sakhatika, dari murka panjenengan, wan nari, dan kami memohon perlindungan dari gejolak api neraka. Inti daripada doa menika kita sedaya memohon datang ngersanipun Gusti Allah supados kita sedaya niki dijauhi saking murka atau bendunipun Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu cara upaya kita sedaya, upaya kula panjenengan untuk menjauhi murka Allah Subhanahu wa taala, yaitu menjauhi dari sikap dan sifat zalim. Ranten sareng-sareng kita maklumi, kita ketahui bersama bahwasanya sikap zalim niki saged mendatangkan murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu para ulama menjelaskan ada beberapa kriteria kezaliman. Ada beberapa kriteria tiang-tiang sing zalim. Pertama, yang utama adalah zalim terhadap hak-hakipun Allah Subhanahu wa taala. Kados diterangaken dalam surat Luqman ayat 13 menjelaskan wa idz qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah. Seorang Luqman Al-Hakim berkata datang putranipun. Beliau memberikan nasihat datang putra wayahipun, ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah, janganlah engkau mensekutukan terhadap Allah. Janganlah engkau tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan merosotkan keimananmu datang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan di akhir ayat ini ditutup innasyirka la zulmun azim. Sesungguhnya kesyirikan, syirik ini merupakan kezaliman yang besar. Tetes pertama, kalau kita ingin dijauhi dari murka Allah Subhanahu wa taala, pondasi keimanan harus kita kuatkan. Seberapa banyak amal seseorang, sholat dilampahi, poso dilakoni, sedekah dilakoni, zakat ditunaikan, tapi kalau pondasi keimanan merosot, ibarat bangunan yang megah, boten wonten pondasi ini, Pak. Boten wonten sepatu nih, boten wonten slup-slupane, kena lindu horat niku punan. Dan di ayat lain diterangkan wal kafiruna humudz zalimun. Maka dari itu orang-orang kafir,
Orang-orang yang boten perjatos datang ngersanipun Gusti Allah, mereka adalah orang-orang yang zalim. Sehingga ketika kita niat ibadah apapun itu pasti di akhir niat itu ada kalimat lillahi ta'ala. Semua ibadah kita ini karena Allah Subhanahu wa taala. Ini memperkuat keimanan kita bahwa apa yang kita lakukan, kata salat subuh berjamaah niki wau, kados apa yang kita lampahi puasa di dalam bulan Ramadan yang niatnya kita tabyid kemarin fardhan lillahi ta'ala. Itu zalim yang pertama. Kezaliman yang kedua adalah zalim terhadap orang lain. Dalam konteks ini adalah orang selain kita. Maka orang yang zalim kepada orang lain, disitulah mereka akan didatangkan murka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini, satu contoh adalah seorang anak jangan sampai durhaka datang tiang sepahipun. Kalau sampai ada anak yang durhaka kepada kedua orang tua, sak sregep-sregepe ibadah, Pak. Tapi ledeng bapak ibu ini mboten nate sungkem, mboten nate sambang. Teng mertua niki mboten nate nyambangi, senengenangane pecucuan mawon. Niki kehidupannya mboten diberkahi kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, dan Allah tidak akan memandang dengan pandangan rahmatipun. Diterangkan di dalam kitab Dzurratun Nasihin karangan Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Syakir, niki ada hadis panjang yang sanadnya dari sahabat Anas. Sahabat Anas bin Malik niki sahabat sing termasuk sahabat yang paling cerdas. Terus sahabat sing barokah. Lek kepingin kula panjenengan niki diparingi barokah putra-putranipun, ditadosaken putra-putri soleh solehah, niki sing gelek Fatihah teng sahabat Anas bin Malik. Diceritakan sahabat Anas bin Malik niki putrane wonten 120, Pak. Bayangaken niki. 120 niki putrane niku. Lah sahabat Anas niki bercerita, yang cerita itu dawuhipun Kanjeng Nabi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada hadis panjang di antaranya wa man barra walidayhi fi Ramadan yanalu nazarallahi ta'ala birrahmah wa ana kafilun fil jannah. Wa man barra, dan siapa orang yang berbuat baik walidayhi terhadap kedua orang tuanya fi Ramadan, di dalam bulan Ramadan. Boten ngerantosi Syawal, Pak. Boten ngenteni Syawal kait silaturahim teng marotua, boten. Boten ngerantosi Syawal kait silaturahim teng tiang sepah, boten. Boten ngerantosi Syawal kait dungakno tiang sepah teng alam kubur, boten. Tapi di dalam bulan Ramadan, siapa yang berbuat baik kepada kedua orang tuanya, birrul walidin, yanalu nadarallahi birrahmah, maka mereka akan mendapatkan pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan rahmatnya. Artosipun kula panjenengan simpurun birrul walidin di dalam bulan Ramadan, kita sedaya akan mendapatkan rahmatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti yang sepaniki wonten tiga. Ada orang tua yang melahirkan kita, itu harus kita baiki. Ada mertua karena ikatan musoharah, karena kita menikahi terhadap putrinya atau putranya. Mboten wonten Pak ceritane mantan maratuwa niku mboten wonten. Mungkin dengan suami atau dengan istri cerai atau ditinggal meninggal, tapi tidak ada mantan maratuwa niku mboten wonten. Dadi mbok sampai dina kiamat jenenge maratuwa niku tetep lek kothik mboten batalaken wudu. Karena itu ada ikatan musyawarah. Lah sakniki mboten, kula weting kalih mantu kula napa
senengane lek nang omah iki ora tau nggawa apa-apa, tapi lek mulih apa-apa digawa lah. Mantu kados ngeten iki pekok napa mboten? Keplek napa mboten? Lah, berusahalah kita berbuat baik kepada orang tua, kepada mertua. Terus orang tua adalah guru kita yang mentransfer pengetahuan kepada kita. Ini termasuk orang tua kita. Keranten menika kita usahakan sebelum ziarah ke rumah ulama, rumah kiai, sebelum silaturahim datang para kiai, datang para asatidz, kita sempatkan orang tua kita. Kita sempatkan mertua kita. Kita sempatkan guru-guru kita, baru setelah itu panjenengan tafadhol mau silaturahim teng para kiai monggo, mau ngalap barokah teng para asatidz monggo kula sumanggahaken. Niku zalim yang kedua. Jangan sampai kita zalim terhadap orang lain karena itu akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, yang terakhir, niki rupine panjenengan pun sliyer-sliyer niki. Wonten sing senden, wonten sing sendeku niki. Niki barokah mulai gede niki. Iki kuwatire lek gegeden ora ana sing ngrungokno niki kan ngoten. Yang ketiga adalah zalim terhadap diri sendiri. Dalam surat Fatir, insyaallah ayat 33 yang menjelaskan tentang level ummatul ijabah. Ada 3 kriteria level ummatul ijabah seorang umat dalam menerima ajaran agama khususnya Al-Quran. Niki Gusti Allah dawuh summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati biiznillah. Ada 3 level ummatul ijabah. Umat dalam menerima ajaran Allah. Umat dalam menerima warisan Al-Quran. Kalau panjenengan sebagai ummatum marhumah. Umat sing diwelasi. Umatipun Kanjeng Nabi. Niki ada 3 golongan yang mendapatkan warisan Al-Quran. Pertama, faminhum zalimul li nafsi, yaitu orang-orang yang maksiatnya lebih besar daripada ibadahnya. Tiang-tiang yang pelanggarannya lebih banyak timbangi takorupe dateng ngersanipun Gusti Allah. Luwih akeh begedute timbangi ibadah. Poso Ramadan arang-arang. Balak-balik mokel, sembayang pendak iling, nang masjid pendak setahun pindu leka Idul Adha ya Idul Fitri. Iki golongan yang pertama atau yang dikatakan zalimul linafsih, orang-orang yang zalim terhadap diri sendirinya. Allah tidak akan zalim terhadap hambanya, mboten. Tapi hambanya mendapatkan siksaan Allah niki karena mereka zalim terhadap diri sendiri. Sudah ada aturan yang diatur dalam syariat agama Islam tapi tetap dilanggar. Boten matui datang aturanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Tidak matui datang perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala sampai pecah dereng tobat, Pak. Ini termasuk orang-orang yang zalim. Yang kedua, faminhum muqtasid, golongan yang moderat seimbang. Nggih. Antarane dosane ambek kebaikane padha, Pak. Niki lek mlebu swarga lek boten rahmatipun Gusti Allah niki boten kira. Lah padha nggih. Cara swarga niki kaplingane niki boten wonten nomore, Pak. Angsal emperan. Emperane swarga. Niki golongane sinten niki? Insyaallah golongane kula panjenengan. Kadang nggih jamaah, kadang pas malese sembayang di oma, kadang nggih sregep, kadang nggih rodok begedut. Lah niki ben nggih lek teng swarga kaplingane mungkin kaplingan nomor sekian dari beberapa ratus sekian. Lek gak salah niki kaplingane oleh emperan. Keranten menika ben nek kepanggih reuni mawon, reuni teng emperane
swarga. Lah mboten napa-napa emperane swarga kan lumayan kan nggih. Timbange emperane neraka. Wa minhum sabiqum bil khairati biiznillah. Yang terakhir adalah orang yang mendapatkan warisan Al-Qur'an, mereka tidak zalim terhadap dirinya sendiri. Mereka bukan golongan orang yang moderat, tapi mereka adalah golongan orang-orang yang berlomba dalam melaksanakan perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka? Golongan waliyun min auliya'illahi taala. Mugi-mugi ada guna dan manfaatipun disarengi mauna saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten kirang sampurnanipun nyuwun agungipun pangapunten. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa li ashabil huquqil wajibati alaina li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bihikmatik wanshur alaina rahmataka wa dhakkirna ma nasina ya Allah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabati daini wa qahrir rijal wa na'udzubika min juhdil bala'i wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.